Shalom. Kami parhalado HKBP Kebayoran Baru. Pasahaton tabe dohot horas madihamu saluhutna. Nama dohoti permingguan di bagas garejaon manang di dia pehita maringanang. Taparade marohata martangyang nahohom mahita satokin. Amin. Huria nahinaholongan ni Tuhata, selamat Advent madihamu saluhutna. Selamat Advent. Nunga bongot hita tu tahun parhuriaon nai baru. Ria mahita tu tonga-tonga ni parsaoranon di bagasan olop-olop dohot las ni roha. Dina manomu-nomu minggu Advent na parjoloon, minggu Advent paingoton hita di hapapatar ni baga-baga ni debata di padan narobi. Taringo tu haroro ni Mesias. Marhite hatu tubuh ni Yesus tu portibion, lao paluaho kita jol masian jorgong ni dosa. Ro ibana pajongjong hati goran songon nanidok ni tema di minggut tasadarion. Manomu-nomu haroro ni Tuhani di bagasan habadiaon. Alani tajakkon maibana raja ni habadiaon dot hati gorani. Songotad ni hahobasot managam haroronai. Galahat tamalilit Advent na parjolo. Hamuak kadongan na hinaholongan, tapahibul marohata nang pikirata mamuji guarna nabadiai, marhite buku eden nomor 30 ayat sada doho tolu, paruar mahar bangani.
marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni todi perbadia na tumopalangit dohot tanoon. Amin. Pabuahamu matuboru Sion, ida manungaro hatuaon mi, ida ma ihutu ibana do upa silehonon na, jala pamaloson na di jolona, sadarion bongo do tuhatta di jorona na badiaon. Beta, ita somba ma ibana. Maredde mahamu di Jahoba, olopok kamu magwarna, paturehamu madalan di ibana na marhureta di awang-awangi. Jehovah do goarna, marolop-olop mahamu di adopan nai. Marolop-olop jala pangyarhamu masuaramuna, ay nung ngaroaw, jala maringanan di tonga-tongamuna, ninna Jahoba, haleluya. Haleluya, haleluya, martangyang mahita. Ali Tuhan debata pargugo na sohatu dosan na tumapalangi dohotano, hinorhon ni asini roham do ubay sahat kami 2 taon huria na ibaruon. Lehon matuhuriam todim na badiay dohot hamaloon siyanho, asalam rarat jala gadda harajaon mu di tonga-tonga ni hamyon. Say leon mahiras ni rohatu na posom makatahon hatam, asalam denggan huriam marhitei. Pargugoy mahami mangoloy ho di bagasan hapor seaon na toktong, asa manahan hami sahat ro di ujung na, marhite-hite anakmu Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Udul mahamu. Maredde mahitasian buku edde nomor 30 sia ayat sada. Tangihon hamu mapatik ni debata, naung ditotopod di yari sadarion, ima patik na parjolo sahat tu patik paupaton. Patik parjolo, au do Jahoba debatam ninna debatata, dang jadi maraku pau bahenommu debatam. Patik paduahon, dang jadi ganaonmu jala dang jadi sumanonmu, manangahan na di banwa gijang dohot na di banwa tongaon, rodi na di bagasan ahaik na di tor ni tano, yang go tunggabe si sombaon manang sioloan. Patik patuluhon, dang jadi dohonon goar ni debata, yang go soture dalan na, ayho na uhum na dosogot akka na marsinehang di goarna. Patik paupaton, ingot hamu mapabadiahon ari minggui, di naono mari maulahamuna sa si ulaonmu, alayang guari papituhoni, ari paradianan ni Jahoba de batam doi, dang jadi ho mangula anggo dinasadari, manang anakmu pe, manang borum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru, rodi pinahanmu, rodi isin ni hutani halak pe na mangibati hutam. Ai di naono mari do di toppa de bata, langit dohot tano, dohot laut, dohot nasa isina. Dungi maradia doi banda diari papituhoni,
Di baini do umbahin na di pasu-pasu de bata Jahoba ari paradianan nai jala di parbadiai. Ido sahatna. Atong rap mangidogugo mahisa sian Tuhan de bata mangulahon patik nai. Ale Tuhan de bata sai pargugoi mahami mangulahon nahobar tu patik mi. Amin. Maredde mahita sian buku ede nomor 176 ayat 1 dohot ayat 7. Jong maham. Tato poti madosata tu adopan ni debata. Hamu akadongan na hinaholongan, rodo hita noaing tu adopan ni debata, lao manopoti dohot mangido hasesaan ni dosata, ay para siroha do Jahoba. Ale Tuhan de bata nabadia jala na bonar, para si roha jala pertaluk ni roha jala na basar doho, sai marpangulahi maroham midahami, dibaheni sai sesa masude dosa nami, dangadong nahupangasahok kami dukon asin ni roham, hati goran na pinatupan ni anakmu do nahupangasahok kami tujolom. Dibaheni pasonang jala apuli mahami akan nahinokop ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Huria na hinaholongan, molo ita pangido hasesaan ni dosa, alatabo todo iba na debata tung para si rohabolod do, radedo iba na manesa dosata dohot payaston hita sian akka hajahaton. Dibaheni songonon didok debata taringo tu hasesaan ni dosata. Isebe mga luhon akan na pinili ni debata, debatado na mamitori, ise do na madabu uhum hamagoan, Kristus Jesus do naung mate, alay dadaholani, naung mula mangolu do, jala disiamun ni debatado iba na mangod diho kita. Hasanga pemadi debata na digijang. Amen. Udul maham. Maredde mahita sian buwakku edde nomor 534 ayat 1.
hata ni debata turpuk epistel di mingguan, imasian surat ni panurirang Jeremia, bidu 33, mamukasian ayat 14 sahat rodi ayat 16 tajahama marsika soreng. Ida ma narodo akka arisogot ninna Jahoba, au ma pasitok kondisi hatana denggani naong huparbaga-bagai tu pinopper ni Israel doho taringot tu pinopper ni Juda. Diaka ari i doho ditiki au ma patubuho di sidau sada tubur hati goran. Ibana ma makajojokon uhum doh hati goran di tanoon. Dia ka ari i madapotan tua Juda jala marsonak-sonang isi ni Jerusalem maringanan jala odo guarna dohono ni halak Jahoba parpitorata ido sahatna martua ma natumangihon hata ni debata jalan nau piopsa. Marede mahita sian buku ede nomor 73 ayat sada dohot ayat 2. Tidak ko mahaporseaw tay songon na hinatidak ko ni dongata sa mahaporseaon di sandok portibion rap mahita mandok. Au porsea di debata Jahoba ido ama pargogo na sohatu dosan na tumopalangi dohot tano. Au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba na sasadai ima na tinubuhon ni si Maria nagabe-gabe siat tod di porbadia adorak soha bubuhan. Ido tuhata na tumaon na bernit di panghuman ni Silatus na mate terpajal do ibana di hau pinos silang na tua-tua banu atoru dong ditanom na mulak mangolu di hari patoluhon na manait tu surgo lau hudul tu siamun ni debata Jahoba amanai pargogo na sohatu dosani di sima ibana pay mamulak sogot tu tanoon manguhumi halak na mangulu dohot na mate. Au porsea ditod di porbadia jala adok sada huria na badia huria hatopan ni halak Kristen akka na badia dohot di hasesaan ni dosa dohot di hatay na maddok mulak mangulu sogot daging ni halak naong mate dohot di hanguluan na sorasuda. Amen. Puji-pujian sian tim saksofon HKBP Kebayoran Baru.
KBG ma tikting di huriata. Tikting ni huriata di Bagasan Minggu tanggal 28 November 2020 sada. Na parjolo sadarion ima Minggu Advent parjolo dohot tema manomu haroro ni Tuhani di Bagasan habadiaon. Na paduahon dakdanak na sorang. Na di hari Kamis tanggal 21 Oktober 2020 sada di basa-basa tu hatta do sahalak dakdanak bawa tu keluarga ni Amata Rano Karno Sinaga Ingrid Lamsihar Boru Purba Sektor Sion. Alamat Jalan Al Mubarok Opat nomor 20 Sada Cipulir Kebayoran Lama Jakarta Selatan. Sai di pasu-pasu tu hatta dakdanaki rap dohot natorasna. Napatoluhon tikting naeng marbagas, tikting paduahon. Naeng manjalo pasu-pasu parbagason ma goar, hasitongan pandapotan likel wandi gultom. Anak ni Amata kelamau gultom. Tubuh ni Inata Lisbeth Boru Pardede. Alamat Jalan Flamboyan 2B nomor 144 Chandra Baru Bekasi. Huria HKBP Jati Asih Resort Jati Asih. Dohot Orwana. Goar Gabriela Triasi Boru Raja Guguk. Boru ni Amata Situa Bitsa Raja Guguk Nahinan. Tubuh ni Inata Rotua Mona Boru Siregar. Alamat Jalan Bangka 2 nomor 20 Tolu RT 007 RW 000 Tolu Jakarta Selatan. Huria HKBP Kebayoran Baru Resort Kebayoran. Pamasu-masuon di hari Sabtu tanggal 4 Desember 2020 sada pukul siawip di HKBP Kebayoran Baru Resort Kebayoran. Nao paupaton Pakobasion Pandita. Sadarion Minggu tanggal 28 November 2020 sada. Sada Pandita timbul sitagang makobasi di HKBP Kebayoran Gandaria pukul 10.30 WIB. 2. Pendeta Farison Rejoki Pasaribu makobasi di HKBP Tridharma pukul 7.30 dohot sia 30 WIB. Palimahon Pasahat Pelean Tujolo. Sadarion Minggu tanggal 28 November 2020 sada Pasahat Pelean Tujolo dohita lau tupakta tu komite HIV Manang AIDS. Paonopon Natal Parhalado HKBP Seresort Kebayoran. Hari Sabtu tanggal 4 Desember 2020 sada pukul 10.06 WIB di Patupado Natal Parhalado HKBP Seresort Kebayoran maringana di Gereja HKBP Kebayoran Baru. Papituhon Dewan Diakonia. Sada Seksi Remaja. Witok remaja sadarion matsohot siala aka yanokota mandohoti ujian akhir semester. Anggiat ma aka yanokota dilehon habisukhon nang hapistaran sian debata lao mandohoti ujiani dohot denggan. 2. Seksi Sekolah Minggu. Hari Sabtu tanggal 11 Desember 2020 sada di Patupa Huriata do Natal Sekolah Minggu. Masuk pukul 10 WIB Natal Batita Balita. Masuk pukul 10.04 WIB Natal kelas sada sahatu kelas onom SD. 3. Seksi Lansia. Hari Selasa tanggal 7 Desember 2021
di Patupa Huriatado Natal Seksi Lansia masuk pukul 10 WIB. Tu ruas lansia nanaeng mandohoti ulawani boima mandaftar marhite form reservasi kehadiran. Napawaluhon HKBP Distrik 8 DKI Jakarta. Mardomu tu ulang tahun ni HKBP napa 120 tahun nunga di Patupa HKBP Distrik 8 DKI Jakarta lomba mandok hata seksi ama dohot 2 kategori ima habot niroha dohot las niroha. Perlombaan kategori habot niroha HKBP Kebayoran Baru Jakarta juara harapan 2 na diwakilkan Amang Sintua JL Silitonga. Napasiahon selamat ulang tahun Ari Hatutubu dohot ulang tahun Parbagason. Parhalado dohot ruasni Huriata pasahaton selamat ulang tahun Ari Hatutubu dohot selamat ulang tahun Ari Parbagason tusude ruasni Huria na tubu manang marbagas di tanggal 28 November sahatu tanggal 4 Desember. Sai tuhatama nama masu-masu. Melotung adong ruas ni Huriata no naso tarsurat do pegoarna di tikting na ulang tahoni boima di Paboa tu ganup situa sektorna manang tu sekretariat. Naparpudi aka tikting naso ni jahahon hombar tu tikting cetak sadarion boima tajaha. Songonima saat ni tikting ni Huriata di Bagasan Minggu sadarion. Taingot bema manangnya koni tujolo ni tuhata. Sian paduan suara sektor Marsada.
ende mahita sian buku ende nomor 130 ayat sada dohot ayat 4 huhut pasahat pelean sada A dohot sada B. Dame ni debata na sumurung sian saluhut naroha. Ima mangaramuti ate-ate dohot pikirata. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Huriana hinaholongan ni Tuhata manang di dia pehitan waing maringanan kadamang dainang haanggi pinaribot. Di bagasan Minggu Sadarion ima Minggu Advent nagabe tahun baru di hita Kristen, Oma tahun baru. Jadi ulok maju tu tonga-tonga selamat tahun baru ma di hita. Jalahatan itu hata nabongok tu tonga-tonga ima natar surat di surat ni si Paulus na parjolo tuhuria Tesalonik di biddu tolu mamukasian ayat sia sahat tu ayat 10 tolu. Hujaha homa tu tonga-tongata laos tapayuti bema di bagasar rohata. Songonon matar surat disi. Ai hamauliateo dia matar leo kami tu debata balos ni saluhut halalas ni roha nahuhilala hami di jolo ni debata nami marningot tamu. Borngi do arian lobi sumurung do tangyang nami. Asa anggiat idaw nami bohimuna laos patikoson nami. Ya adong dope hahurangan ni haporsyaw muna. Alay debata amat tasadiri doho Tuhata Yesus na pabuluson lakka nami Tuhamu.
Alai digohi jalalam ditabai Tuhani mahaholongon ni rohamuna sama hamu. Nang tu saluhut songon holong ni rohanami dihamu. Laho patuguhor rohamuna gabe sohasurahan marhaba diau dijolo ni debata amata. Dinaroi tuhata Yesus rabdoho saluhut akka nabadiana ima sahatna. Damang dainang haanggi pinaribot disada barita adong masahalak pendaki gunung songon namaul dohulului ahado terjemani pendaki gunung manakko hidolo donwaing alai pendaki gunung mate asau murah taboto jala rapod do ibana kadongana manang anak buahna na macai militan macai teguh payut ibana jala uduk tuaka paretana naeng lao ma ibana manopot sada inganan alani ditonahon ibana ma tuaka anak buah naon hamu neng borhak juau tuhutaan alani ikon hobas do hamu molo mulak ano nau udutatta dope pardalanatta nin nama dongi borhat ma ibana dang dipabua adigan ibana mulak dang dipabua aryaha alai takas maditonahon mulak doau jala cupakku mahamu di bagasan hahubason tutu makadamang dainang haanggi dinamulaki ibana didapo ibana ma akka dongan nai akka sisean nai anak buah nai nunga radebe tutu akka tedda perlengkapan si buanun nasida dang adong nahurang agia sada. Ahado neng dohonot tataringot tu ilustrasion. Di mingguta na marguar minggu advenon ima minggu panomu nomuon. Manomu nomu haroro ni Tuhata Yesus na marningot hita di hatu tubuna. Satokin nari marnatal makalansia. Tanggal 7 sekolah minggu tanggal 10 sada dungi uduk nama muse sahak maanon tu tanggal 26 ima HKBP bermasmur tabereng nakya nakaparta rompeto nate kepertagadingon ne kepermusikon taku boto anggau mamereng ba otik nai nama songo si keniji rutahe parta rompeti tik nai nama lami pahobar anon lami namai lam jago nama satoki dope ngatur boy songonon ni jala taber ngadong lansia di son nagabe setiap itu amang nami amang situa nagabe parta rompet di luar biasa bohado suasana nai alai lo bisiani didok pabua dada holani manomu hita diharoro ni Kristus napa dua halihon naso taboto sa dihari naninna. Alani out sura makadamang dainang marite minggutta sa darion disukut tuhita bohado iya ho amang bohado iya ho inang bohado ulaning moloro Tuhan Yesus sa darion manopoto ngaradebe ho ngahobas bewak kanaposo sudah siap sudah ready bos, ready komandan, inahita do tutuhani. Alani ma, marhite turpukon, sokon hata ni edeta nakye ngatay dehon sa sitong na disi. Buku ede siya 5 onom. Adong dohita na boy, termado nomor ede. Adong nakitay dehon ni, majudul na. Ngatay dehon nakinga ni. Siya ada 5 onom. Behama pajalokku, diho, o tajaha mar amay tamadja una pula tay dehon behama pajaloku diho o tuhaki behama panomuku diho o rajaki sodangi ma rohaku naholom aidang ainaing patupauku lasni roham jadi ternyata asa taboto dia do nama belas di rohani debata ikut tapangi do sodang nasihat Tuhata.
Ay daktar baik kita. Sama seperti anak-anak. Ubay majo bahasa Indonesia nate. Anak-anak tidak akan mampu manubut, mengerti orang tuanya kalau dia tidak meminta terang Tuhan. Karena banyak sekali yang bisa menggoda pikiran kita ini. Secerdas apapun kita, sepintar apapun kita, sehebat apapun kita, mau S1, S2, S3 itu bukan kepastian kita mampu mengerti kehendak Tuhan. HP Ido narikot. Apakah kehendak Tuhan bagiku hari ini? Apakah kehendak Tuhan saat aku main tagading ini? Apakah kehendak Tuhan saat aku main trompet ini? Bukan supaya dilihat istriku, bukan supaya dilihat suamiku yang terutama, bukan supaya ini sampai nanti rekam jejaknya di mana-mana akan dibuka orang. Bukan itu yang terutama. Tetapi dia mana baik? Amin. Itu teh kamanginan. Itukah saudara-saudaraku yang mau kita cari? Sehingga dengan demikian tapangi doma sodangi marohaku na holom na bodo. Siapa yang menyadari dirinya dia akan katakan itu rikok nai Tuhan asaubo to dia dona taulas ni roham. Sodangi marohaku dinamai mai maau dingolukon asa tarpatu paau si baen las ni roham. Tung aha ulaning si baen las ni roham. Ulahono nami Tuhan so tung marisuang halo jauh nami di Portibio. Alani di dokma na parjolo ima takas mapangetu siota dohot hapor siota asa tung takas panguluhonota. Kalau kita benar keyakinan kita, kita benar pemahaman kita, maka seharusnya lah benar sikap kita terhadap apa yang kita yakini, terhadap apa yang kita tahu. Orang yang makan obat tidak tahu berapa ukurannya, dia bisa jadi keracunan obat. Iko satonga do HP dia lang siada. Iko siada dia lang saparopat. Dang kena mengena dak sahat tu sahiti. Mari suang nai. Demikian juga dalam iman kita ini. Songon huria Tesaloniko nama ceposo dope. Gereja mula-mula yang masih muda, yang dibangun, didirikan, diajari oleh Paulus. Tetapi karena penganiayaan, karena kebencian kepadanya, kepada jemaat Tuhan mula-mula itu. Lalu akhirnya bergeserlah Paulus ke Athena. Dia tinggalkan jemaat itu. Nah di bagasan si Taunoni. Di bagasan jamitan di si Paulus di doibana pabuana Roma haroro ni Tuhani akan datang parusia hari Tuhan alai asing ma pangetusioni adong na mangetusi pabua bah atong magira maro Tuhani tagadis bema artatani na say martanya angi melasida ari yang borgi dakari jobe HP butuha porlu laku bawa tu ada mulu siubeo di son, naso porlu mangan, unang-unak sayaw na non, bang moliate mangaru akan itu nami, ngagudak ku bereng di son, akan naso ahiyak ku bereng, moliate mak say landai mate, las roha terharu au mamereng nakingan, ala nunga lepas cita sian PPKM level tolu, napian lo tanggal 24 level, toy masih malang level lah HP napeting. Sehat mahita, terjaga madirita te, tapasahak ma, tutu hata, itu tahe, olop. Nah ini dia, magira manina, akhirnya mereka tidak lagi bekerja. Atau ada juga orang, ya kan sudah mau datang Tuhan, basa di hari bepa puasa tagas di ngoluon. Kapan lagi kita orang-orang muda ini menikmati kemudahan ini, Nina? Ujung na mula mamuse tu pangalaho, nasalpu, perbabukian, tong maperbabuk, setabi ate. Setabi perhalet dia tong masai marhaleti perjuji dia tong ma merjuji na korpiat tong ma kor pergabus dia tong ma pergabus na se berbeda dia do amata na malangin tanah saya tong ma asungoni mai karena apa kan besok sudah datang Tuhan ya udahlah daripada nggak sempat kita puaskanlah keinginan ini adong mamuse na di bagasan pangetusion wah do HP taringo tunamate na parjolo.
yang sudah mendahului kita. Kemana dong mereka nanti kalau Tuhan datang? Kasihan banget. Apakah mereka itu beroleh kehidupan kekal? Adong suku-suku songoni. Ido asa dialusi si Paulus di bidu opati tabereng manon. Di bidu opat taringo tu akan mate. Jala somal dui dihatahon lau penghiburan. Alai adong mamusena paupaton. Orang yang tidak bertahan. Bohong ini, hoaks ini. Kapan Tuhan ini datang nina. Ujungna gabe ditadiko hapor siaona. Amanginang nahinaholongan di Tuhata. Paulus dalam surat Tesalonika ini mengatakan kepada kita dia pasti datang. Mula-hula do tabigi hataon. Jala didok Yesus dang adong ubotosa. Gari anak idang diboto. Parronay songon panako borngin. Tiki modom dohita sonang manang mangukor. Mukor modom. Apa los lewat. Itu kan? Manang tiki manor terdo lauso tarot toki. Apakah waktu menari, marpesta, lalu denyut detak jantung itu tiba-tiba berhenti. Manang tiki karejo dohita, HP topu, dang makirdo besi malolokta. Tidak lagi berkedip mata kita saat kita bekerja, saat kita memasak, saat kita mengerjakan menghitung-hitung akuntan ini atau auditor atau apalah. Saat itu Kak, luar biasa doa kamang inang tuhatai. Jojo dakta parrohahon, dakta boto bohai bana mangula itikimodo pehita. Tadok majo sada contoh ninna, pabua sasitong na molo normal ni si malok taon makirdop ninna 10 hali per menit. Taku boto tarrohaw man non. Tohodo 10 hali per menit makirdop berkedip. Maaf ini mata kita ini 10 kali per menit. Atau ketika membaca katanya 3 sampai 4 kali per menit. Dan detak jantung yang normal ada di sini. Dokter saya lihat, mudah-mudahan yang saya baca ini tidak salah. 60 sampai 100 kali katanya per menit normalnya. Molo taetong sadari denyut atau kedip mata kita ini satu hari itu adalah 86.400 kali. Lalu kalau kita hitung detak jantung ini, maaf, tarot tahun jantung tahun do HP 26.400 kali dalam satu hari. Lalu mata kita mengerdip kecuali tidur. Aku botong do jol mana modum senen butini si malong ngasong naswarung doate. Itu katanya kalau dihitung lain dari 8 jam biasa tidur, maka mata kita mengedip 9.600 kali. Boy do tabayak ko mulut topuso satu ngajum. Tapi kita tidak tahu. Saat kita seperti itu pun Tuhan bekerja. Namangihut napa duahon alani mangulu mahita di bagasan habadiaon. Hiduplah dalam kekudusan kata firman ini. Di sada Petrus sada saplopak saat 10 pitu hujaha madihita alai mangido hami taparrohauma yang gak tahu bahasa Batak monggo dibuka dalam bahasa Indonesia. Songodak danak si pangoloi mahamu seperti anak-anak yang taat. Nang mapayuti utamu be sakap-sakap ni roha. Uju di hatonmu nana jolo. Alai mangihuton na badiai. Nama jauh hamu. Dohok mahamu gabe badia dinasa parangemuna. Aina tarsurak do. Badia mahamu aina badia doau. Mulu ama di guarhamu ibana na somarnida rupa. Lahu manguhumi nasa jol marguru tu pabahenana. Marhatahutan mahamu takutlah kamu marparange ditiki pai solatan muna. Berlakulah sebagai anak-anak dan nyata-nyata amang inang dikasih Tuhan. Mulut aja di sada Tesalonik bidusa ada ayat opati di jolo niturpuktai aro rohaku olo hita mabukasa.
Sasitongna kita ini adalah orang-orang pilihan. Kita ini terpilih, harus yakin kita. Dak kita memilih debata. Dak kita madok gabe anakmu mau debata. Daong. Tak kuboto adong duita di son manang amang lu baturuan ala ipanggilis na sida. Daong baaw do mamilit asa gabi anak di debatau. Dah ada. Kita ini hidup karena kasih karunia Mang Inang. Saya nggak tahu apakah ini masih sesuatu yang menyenangkan, menggairahkan, menumbuhkan iman kita. Ise mahita na sa mingguon, hita mama boto. Ise mahita, termasuk saya. Alai didok di sini, na terpilih dohamu. Kita punya standar tinggi di hadapan dunia ini. Idau asa didok marhabadiaon, dan Allah hita na badia. Alai ala diparbadiai debata. Allah diparbadiai to di debata. Ido asa tado enang na badia do. Olive kau anak Tuhan, kau adalah orang kudus. Karena Tuhan yang memanggil kita, maka sebagai anak-anak Tuhan, gen kita adalah orang kudus. Suka tak suka, mau tak mau, menyenangkan atau tak menyenangkan. Ingat sekali lagi Amang Inang, ini juga menjadi khotbah buat saya. Supaya saya tidak melupakan bahwa gen saya adalah anak Tuhan. Tuhan kudus, maka saya harus kudus. Ido asa didok sasitongna didok si Bill Graham madalani ngolu hak Kristenon. Menjalani kehidupan kekristenan itu berarti berusaha dengan segenap kekuatan, segenap usaha mangyahi habadiau, mengupayakan kekudusan. Termasuk mamolo rohi tamar minggu, termasuk mamolo tabay non. Dan asa uli holan uli gareja lo janai aka tim dekorasi margati-gatian no bainon na di jolon. Lo janai hamu gabesong leader inang Tina amang Luhut. Lo janai padita marjamita anggo daksaha tusi. Bohalo hita berusaha mengejar target standar yang sebenarnya kita tidak bisa. Pekerjaan bisa dikejar targetnya. Tapi kita hanya bisa karena Tuhan yang melayakkan, memampukan kita. Alani pajol disaluhu doi. Nabadia lapatan na napi na pulik yang terpilih nama ribar daksa robang dok portibion terpisah dikhususkan berbeda siap portibion Rom 12 ayat 2 mangolu di bagasa Tuhani doho di bagasan hatana dia mahataridani taida mahobar tuturpuk tahun paboa kekudusan itu nyata keluar dari sumber yang telah dibaharui, telah diamplas Roh Kudus dalam diri kita ini. Dan nyata di bagasan pangalaho, di bagasan pabahenan, aisian bagasan do ruar, saluhu na kanadinggan doho na roa. Na parjolo ima, tahanguluhom ma, mari kita bangun persekutuan yang saling meneguhkan, yang saling menghibur, yang saling membangun, yang saling mengapresiasi. Dohot ngolu si partangyang. Dan ngadong sa sitongna na tumabo di parsaoran baik secara pribadi ataupun persekutuan. Akan marhamaranggi pedang adong na tumabo. Molo adong jenderal. Ado bitang piga no na tumibo. Na pasti dang bitang siregarate. Bitang piga do opat. Adong nabitang opat, alay adong holan nabitang buarna. Alay dang adok kerejuna. Dang adong natumabo, mulu dinggap par saora na kanamarhamarang. Adong namora, mora di bagasan parbinotoan, kaya di dalam kesabaran, kaya di dalam materi, kaya di dalam pengetahuan, mamora di tano, dok lanasi. Mersada, taida di son. Pabua di bagasan, kalau kita baca nats ini, Amang Inang, alayala bahasa Batak, ate gumudang may bamar bahasa Batak. Takas do di do ibana, di bagasan hapusohan, di bagasan hasusahan ayat 7, kalau saya tidak salah.
Songoni si Paulus, songoni do Huriai, Huria naposoi, orang-orang muda itu, jemaat muda itu. Mereka di dalam kesesakan, tetapi ternyata dang marsi pasobuan. Dakola di paboto-boto, dakola di pabege-bege, alai lumobi, dak pitor diatowi sojolo di boto persoalan. Ala jok-jok lo di nguluon, yatoi halak, naso binotona, itortori naso godang na itu teh. Tetapi Paulus tahu persoalannya apa. Ido asa dido ibahana. Ai hamuliate dia mata leo kami tu debata. Balos ni saluhut halalas ni roha nahui lalahami. Dijolo ni debata marningot hamu. Apalagi yang bisa lebih daripada sukacita ini. Terima kasih kepada Tuhan ini. Karena sukacita kami di hadapan Tuhan oleh karena kami melihat kamu katanya. Tabunayate. Jemaat itu kaya dengan apa? Kaya dengan iman. Kaya dengan kasih. Kaya dengan perbuatan-perbuatan baik. Imahamoraon. Natakas di hamolaton ibana. Molotaida di sada Tesalonik sada ayat 2 1 ayat 3. Haperak mangado pisitao do donasida. Didodo di ragam hagogotan, ragam haporsuhon, alai gabe masiapulan, tarapul si Paulus, diapuli si Paulus ruasi. Tabuate marsitu panate. Ternyata amang inang kita pun membutuhkan ini bukan. Saat mungkin kita dalam kesesakan, itu bisa saja kesesakan kita menjadi penghiburan bagi orang lain. Bisa saja saat kita menghadapi kesesakan lalu kita mengerti betapa beratnya kesesakan itu sehingga kita tidak mudah menghakimi orang lain. Tidak mudah menasehati orang lain. Dan kita boleh melihat apa sih yang dia miliki dalam dirinya, dalam diri orang tersebut. Dungi marsiho maibana martangia dido ibana arian dohot bornguin huingot dohamunin na isi mana taingot mulu martangiak kita. Tetapi Paulus mengingat, mari kita ingat mendoakan para musisi kita hari ini. Boleh kita lihat dulu muka-muka musisi ini. Mari kita ingat mendoakan orang-orang di sekitar kita, siapa di sekitar kita ini. Daku boto Tuhan guarna alai naipudikima nejoloki. Contoh. Jala taingot pabua. Margogo situtudo tangiang ni partigori. Doa orang yang benar besar puasanya. Ala nidang ngadong tutu. Nasoboy dohonot tasongon hata ni si Paulusi. Bersukacitalah senantiasa di dalam Tuhan. Sekali lagi kukatakan, bersukacitalah. Setiap kita mengingat kebaikan Tuhan juga melalui teman-teman kita, melalui saudara kita, tidak ada kesempatan untuk iri. Bahyadu iri batu botoniba, iri batu idaniba. Alai pakai golang-golang na beiri ba Natali. Sayang na iya teh. Iberek kiasa dekorasi berfoto. Keluarga na iberek. Pacako-cako dotongi. Ako pi songono besongoni tibo ni. Nak pohon Natal nena. Balo mo na pohon Natal na. Lu jamai teh mikir ya teh. Yang kedua, martabata ma haporsiao holong ni roha. Dua hal yang dikatakan dalam 1 Korintus 13 ayat 13. Ada 3 yang tetap katanya. Iman, pengharapan dan kasih. Tetapi Paulus mengatakan, saya rindu berjumpa dengan kamu. Kalau masih ada yang perlu ditambahkan kepada imanmu. Kalau masih ada yang perlu ditambahkan kepada kasihmu. Itu berarti iman dan kasih tidak stagnan. Iman dan kasih harus kita minta terus, kita upayakan terus. Kita mohon kepada Roh Kudus. Songon hatane de. Tabaima haporseauku. Tiap hari Tuhan. Molo jahat kami Tuhan. Aisian nama jahat lau bege hatani Tuhani. Tubuh haporseaon. Unang maholam mabege. Unak kolam makatahon. Paditai pesongonima padita bitang. Unak kolan iboto makatahon. Alay hatay holan. Tuhala. Tak tuiba na hatay. Ay godang dojol man na makirim chat.
hata ni debata sipata sudah grup sampai 10. HP suku-sukun parjolo do dihangguluhon nama kirimi hata na pinasaha nai haporsiaon ima pos ni roha dia kasih rimon. Ayo amang inang, apapun pengharapan kita untuk anak-anak kita, untuk kesehatan kita, untuk dunia ini, untuk Indonesia ini, apakah benar terjadi gelombang 3, gelombang berapapun itu, tapi kita menaruh pengharapan. Kita percaya pamotoan atau tu taringo tu na soni ida. Kapanpun kita dipanggil Tuhan, apakah karena kita kelihatan sehat atau sudah sakit-sakitan, sudah memang tidak bisa bergerak, semua sudah di tempat tidur, kita tidak tahu. Sebab banyak juga orang yang sudah pakai alat di mana-mana, tapi ternyata Tuhan kasih kesempatan. Tapi ada orang yang kelihatan sehat, tapi ternyata tiba-tiba mati. Mari kita percaya. Tahaporsiai manadong do debata na tu mangodiho kita, mangodiho na kaya na kota, margogoyo kita manang ahapen wag tabulus, las ni roha manang alsak. Marulang tahu kita alay di bagasa parsahiton, kita minta kepada Tuhan, apa maksudmu Tuhan? Si pata di pabeda do pangurupyon na, alay molojub pang tikina, pasti do pitor tongoson na. Sehingga kita bertumbuh juga di dalam kasih. Dada holong namar si Paula, dada holong asa dipapuji-puji halak, dada holong namar perbuat, dada holong si Panggaron, alay holong napolin, holong napita, dihukupi holong ido ninna godang dosa. Songon barita nang pemungkin agak taba partikia sauti amanginang. Adong dosa da barita sahala ina namar sahit renge, di jo ibana ma amatai. Di do ibana ma bapa buat joko takinin na di bu amatai ma kotak dibuka ma di ida ma adong sada boneka doho buku tabungan dungi di do amatai ma aha do lapatan ni na pinasaha monin na di pabuay natai ma molo haci rohaku molo sogo rohaku molo tangi sawi bekko ubay ma boneka ninna las maruhani amatai ala dibereng holo sada nama bonekai. Berarti sehali dope ate mami hubaik ko acik roham ninna romay natai nunga huga disbe jalai mabuku tabungan ninna. Jadi hohom ma ibana dido inatai ma nunga marsahi tahu bapa molo manang nambahua sasadaon nama nasolok di rohaku alani marsipaturea mahita ninna. Aka amang inang nahinaholongan haanggi pinaribot aha neng dohonokku taringo tusi. Di buku Ede 540 sada, 540 sada, langsung menutup renungan tahun. Rade mahita mangedeo jala, pasunggul hot tuhita, marilah. Kapanpun kita dipanggil Tuhan, mari mempersiapkan diri. Kalau ada yang harus kita benahi, kita bisa minta maaf, atau kita bisa melakukan kebaikan, jangan tunggu. Sebab waktu kita tidak kita tahu pasti. Tadeho malima opak sada namulak Jesusi di hasang aponi. Boydo? 541. Hujaho kami ma mulodang ngadong di buku edeta di Julut Tabe. 541 namulak Jesusi. Namulak Jesusi di hasang aponi. Namulak Jesusi di hasang mangalap na badiai tu hasonangani. Utu dalhon mana dipuduk kido udutna.
ngata di ngau di haroronai. Sotung ngata di ngau di haroronai. Sotung ditiup rohakon na olo segai. Ditiup rohakon na katakan hutu dalhon mana dipudiki. Ias marohaki dibain mudar nai. Sotung di haroronai rabun sambing mai. Rabun sambing mai. Nang imaili nami sotung ramun rohanami di dapot ho manang tiki mangula tiki mangan tiki peak kami di podoman nami manang tiki sadihari pe Tuhan alani toktong mato dimi mangula pa ias rohanami enunga ias sasitong nahami binain ni mudarmi pasu-pasu sudi ruas di huriam manang di dia pe diragam ni akagulmi ni ngolu dohot parsirangkuton. Di parsikolaan manang pe Tuhan di parkarejuan. Di bagasan na mai-mai maharuan manang pe Tuhan na sojupangan haruan. Di bagasan pangaradion pardonga saripeon manang pe Tuhan dia kaelek-elek di natua-tua do huriam. Asaro akasiroka ni todi. Asiroham Tuhan. Nang dia kana tua-tua nami. Dia karuas di huriam na di bagasan hagalion ni pamatang. Ala niya kaparsahiton na maragami. Mangido mangilik kami. Pamonang nasida Tuhan. Patiur roha pikiran. Haporsyaon pakirimon ng holong ni rohana pe. Pasu-pasong na akayanakon na mangurus nasida. Na mangaramoti nasida. Lumowi Tuhan. Dia ka ruas di huriam nadong di rumah sakit nuaing menghadapi masa-masa sulit asa homa Tuhan na manabay hahipason margugoihon doho toktong makaol nasida mulutung adong akan marsakap patupaon aka pengubation alanya kasahi kanker jantung si malolong do lana singali Jehovah upanggong kopok kami matuho. Nang dia kelas ni roha nang pinasa mutonga-tonga ni ruyam. Dia kana sorang, dia kana neng marumah tangga, dia kana majalo pasu-pasu, maritia ka karir, rumah baru, do lanasing. Naksongoni ulang tahun perkawinan, do ulang tahun kelahiran. Gomos supangido kami. Saya jari hami luhuk na mamilangi asi-asimi, nang mamilangi ari-ari ni ngulu nami. Asa dapotan roha bisuk kami. Ulu tungadong akan ako muna maol mga lulupar karejuan. Naho na PHK. Do lanas ngali Jehovah. Parsirangbuk mahami dito nga tonga ni bagas joromon. Mabuan na sida tu adopan mo. Asiro hamaliamang. Sayu ka akadalan. Nataw hanguluan. Do parsobaw na sida tu adopan mo. Mauliate madiak ka na marhubas di bagas sa darion. Dia ka parmusik song leader. Do aka parhaladom. Say jakom matuhani. Gabi pilihan na badia di hadapanmu. Mariti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Hurian itu hata tapasa mapiliata maret de mahita.
makadongan na hinaholongan itu hata. Nunga ita puji kuarna na marmuliai. Ibana do Tuhan si hokop jala si paluah ita. Marpadan mahitan wain diadopan ni debata. Pabuana rade do hita macakkon. Ibana do Tuhan. Jalan narade do hita mangihuto dok mangulahon nalidokna. Songota dalina tutu si tutu hita rade manghihuton ibana. Ahado alus na patuk dohonota. Sai anggiat ma dipatubu debata rohanami asa unang marlau. Alai asa totong badia diadopan ni debata amatai diopas ni haroro ni anakna Tuhan Yesus Kristus tuhatai. Rabdohot akana badiana. Ale Tuhan disondo kami suruh mahami asa huparbuehon kami parbueh na dinggan songon na hinalomohon ni roham dohot na hinalomohon ni rohan ni dongan nami jolma asa gabi hamuliau digoar ni debata ama anak dohot di porbadia. Amin. Debata amanami da di Banua Gijang. Kodo haruruan salut sileo-leo na dengkado nasa ulibasa na mau liutus. Upasahat hami masya na nileo mitu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na ucus di jolong. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa huparhasyang hami pilihanon patibul kon harajon mo dito nga ni huriam. Doho ti portibion. Buhay marohan nami marhiti-hiti todim. Asalamutada hami godang ni sileo-lehom mitu hami. Asalam girgir hami madok moliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Say pinarbadia magwar. Say ro maharajaon. Say saut malomon ni roham di Banua tongaon songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapar. Se sama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan na mardosa tuhami. Unak kami tugihon tu pangunjunan. Palua mahami sian pangago. Huria na hinokop na tinubos ni Tuhata.
mulak mahamu di bagasan dame. Jalo hamu pampasu-pasu siat Tuhata. Di pasu-pasu jala diramuti Tuhan de batamaho. Disodakon Tuhan de batama bohina tuho jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan de batama bohina tuho jala di pasor hon madamena tuto di munabe. Kadamang dainang nahina holongan di bagasa Tuhata Yesus Kristus nadong di bagas joroon dohot saluhuk matahe na adong di dia pehita manang di rumah sakit, manang di jabu, manang di pardalanan. Di bagasan minggu tahun baru na baruon pasatami mamuse tuhita. Selamat tahun baru gereja ni madihita salukna. Horas. Mau lihat tema di parmusik.